Ni kuri kaminuza yitirirwa ikiyaga Tanganyika, Université du Lac Tanganyika mu gifaransa. Aha urwaruka rwiga kuri iyo kaminuza ruriko ruririmba indirimbo ihayagiza ishure ryabo. Urwo rwaruka nyene rugira ruronke inyigisho zijanye n'ivy'ubutunzi. Umuhinga batumiye ni Faustin Ndikumana yabinonosoye. Aha rero uyo muhinga agira abereke ingene igihugu gito cane kw'isi ca Singapore gifise ubutunzi bwinshi cyane ku buryo mbere kizohava kiba rurangiranwa kw'isi yose. La superficie du Singapour, c'est la même superficie qu'environ 3 communes du Burundi. Comparé alors par exemple au niveau du PIB par habitant. Le Burundi, c'est 300 $ environ. C'est le dernier du monde, mais Singapour c'est 40 000 $ par habitant. Aha rero muhinga asaba Uburundi gufatira akarorero ku gihugu ca Singapore kugira ngo naco cisununure mu bijanye n'ubutunzi. Faustin Ndikumana umuhinga yigenga mu by'ubutunzi yanahaye ikiganiro abamenyesha makuru aho yishuye ku bibazo bitari bike vyabo. Ikigwa ikiganiro cari co gufasha urwaruka rwo muri kaminuza ikiyaga Tanganyika kwa kuraba ibihugu ngene bitera imbere na cyane cyane mu kuraba ko igihugu cateye imbere ku byo bidasanzwe citwa Singapore ingene cobera karorero Uburundi. Twashiye kubereka rero tugerageje kwegera kura ivyo bihugu biri hamwe tukabona ko Burundi bufise nk'uburinganire bw'irometero 27 birenga mugabo ico gihugu gifise ibirometero amajana 716 ni nk'amakomine 3 y'u Burundi. Ku bantu usanga ku kilo quadrate umuntu tuvuga ngo namajana tukavuga ngo Burundi ngo ufise abantu benshi ku kilometero mugabo ugasanga ni ibihumbi 7,700. Ico gihugu cikukiye 63 cakurunijwe n'abongereza natwe twikukira 62 twakurunijwe n'abadagi n'ababiri. Urumva ni bimwe biregira mugabo coco kimanze kugera ku ntambi dasanzwe kuko uravye nko ku mwimbo ku munyagihugu mu gihe twego usanga mu tukiri ku madolari amajana 3 bo bageze ku madolari 40,040 nuko ko ari nk'incuro 100 zirenga kandi twese twita ko twari twikukiye mu bihe bimwe ugasanga ico gihugu rero gifise ikivuko kigira kabiri kw'isi mu kugira urudandazwa ugasanga ifini ca kane mu isoko y'amafaranga kw'isi ugasanga ibintu mu bintu byinshi ngene abantu babaye ugasanga kabisa kiri imbere. Haro ravuga ko 25% abanyagihugu baho bagara bamwe bitwa ba miliyoneri mu madolari urumva ni ibintu bidasanzwe. Hanyuma ngwe tuvuga tuti abantu ingene baba hari benshi barashobora kubanaho mu mazu meza kandi ateye igomwe. Nukuvuga rero ni igihugu kabisa cobera karo mu Burundi mu gihe uravye ubuto bwacu n'ingene atara kimwe cari gifise. Mega mubona intererano y'urwaruka yaje kwigisha iyo yahije ku Burundi ushobora yo fatira kuri ico gihugu ingene cateye imbere ubwa mbere mu kugira ico bita cohesion sociale kuvavadura n'injyane za politique zahabaye n'uburongozi bwiza bukomeye. Mwana mu Burundi tuvuga ururimi rumwe turabarundi ariko bobo turinda kubyamo ko n'abantu batandukanye ko hari nk'abashinwa abava muri za Malezi n'abahindi nibaguze ico gihugu abashinwa 66% yabandi 10 nabangaye kwijana. Indimi zivugwa ni nyinshi hari igishinwa hari ikirimi cyo muri Malezi hari ikirimi biti gitamul kivugwa abo muri icongereza mwe byose barabirengera kugira yakwezo baca barakore kw'ikindi kintu gikomeye ari gushira uburyo bwo kwigisha abantu ko uwo mushikiranganje wa mbere Lee Kuan Yew yavuga ati ubutunzi bwa mbere bw'igihugu n'abantu cubigisha rero mu bwenge no mu ngeso no mu vyumviro vyiza. Umuntu arashobora kuba afise ubwenge yarize afise ubumenyi bwinshi mugabo mu ngeso n'ukundi ko arashobora kugifata mugasanga nibigenda. Ivyo rero byaciye akorera hanyuma igihugu kiriyugurura umwanya makungu gishiraho ico bitambira no des affaires ibintu cyo gufasha neza abagwiza tunga imitaye kinjira no kuri kinda kibishikako abantu bose mbere barurira. Umva urwaruka kumenya rero yuko mu gihe ko ubutunzi bw'igihugu bwa mbere ari abantu nubwo rwaruka nyene hanya naho tutogira inzahabu tutogira atana kimwe twogira
mwebwe nyine ugwaruka urumva zanguza n'ubwenge bwanyu niyo bwo butunzi bwa mbere turetse reko no Burundi butari buze rero nico twitera ressources naturelles ubutunzi kama busumbya ico gihugu ca Singapore haba mu bwago kingene bungana bya rukerogenda aho bugendera ibiyaga Tanganyika turafise inzahabu turafise amamine turafise ibiki byose n'ibintu by'ubutunzi kama dufise ariko muri Singapore nta na kimwe n'amazi ayabwo amazi yo kunywa ko wasanga ari ikintu kigorana byaba n'ikibuza ko ari igihugu giteye imbere no Burundi nabwo bufatira mu kwigisha abantu education muri Singapore 20% y'amafaranga leta ikoresha aja mu ndero na Singapore cyo gikorerako kigira kabiri kandi ni ubutunzi kama tumenya ko dufise ko tumenya ko tubufise hanyuma tukavuga tukamenya ko ubwo bukene ko atarakomekera ubushobora guhera hari ibyo by'ubutari ngene bishobora gukorwa neza hariho inuze ibi byabakera rugendo uburimyi n'ubworozi ibyo ni ibintu dusoza gukorera mugabo rero Singapore nayo cerekana yuko utegeza kugira leta n'inzego zayo zikora neza cyane zishigikira abagwiza tunga institution forte mu Gifaransa zishigikira abagwiza tunga muri yaterambere yifuza bo bavuga bati leta ikora nk'abikorera utwabo ke leta yigere ko mu secteur privé ni ibintu bidasanzwe rero ukuravye ingene performance uravye abantu bashobora gushika gufatiye kwaho Uburundi buri ku mugabane wa Afrika Uburundi bushobora kwiteza imbere gute ufatiye ku gihugu cya Singapore nimba Singapore nayo nyene hari cayifashe mbwa nuko yakimenye ahantu yari iri ahantu iri ubunyi hatuma kijya kivugo gishobora gukomera kuko ni kivugo gisho catuma abanyaburaya abo muri Aziya hirya abarabo sashobora kwicako uburyo ibidanazwa bica bigica kari byinshi baramenye ko dukore ku rudanazwa n'ikivugo gikomeye natwe bwahare mu Burundi uravye aho turi aho muri Kongo karaba muri Tanzania kibaze ko aho Burundi mwagaheza ku gico bita plaque tournante nabwo bugatuma yuko ivyo bwokorera ngaho ari abandi babaza gususumira ngaho kubera amaserivisi twashize ngaho yo bari menshi ibyo bisagara vya Dodoma canke byaho muri kibako tugeraza kubirengera uko abanyagihugu bo muri ivyo bihugu bari kuri imigo mikuru yabo umunyagihugu ari Buvira canke Yukavu kisha somengo ntaco gahuriyeko uwo rero nawe cyo ubwira amaserivisi ngaho gasanga ahubwo akora ibujumbura no muri Tanzania gutyo usanga Dar es Salaam ari hirya nukuvuga rero ubundi urashaka kura uwo nka Kongo yaje muri East African Community n'ukunduko n'ibyo gukorera ko gose ku buryo usanga nka Bujumbura twayigize ico twokwita destination touristique muri akarere abashaka kuruhuka kugira amanama ahantu heza hari amafi meza mikeke bakaza tutagiye turamenya ibyo bintu ngo tubikorereko imita idakwiye korohereza abayifise bakaza bakabikora ngabo turi kubakurikizwa amategeko bishobora kuvarira n'ibyo rero bishobora kuzoduteza kugira ubutunzi bw'Uburundi bushobore kwisununura nihe ntererano dutanga nyene kuri ibyo dufatiye ko kuko nigeze kubivuga mfatira ku bintu byo no kwita nk'ibyangombwa Uburundi nabwo bwokorera ko ibyo kuvyukura byo kuvabanura n'indyane kugira abanyepolitike n'abategeza gute kwigenza leadership politique hari kumenya ubutunzi kama kumenya kurondera uburyo n'ingene abantu dushobora kujera ico bita meritocracy gushira imbere ababishoboye cyo ni ikintu gikomeye no kumenya ingene izo nzego za leta tegeza gukora ziyamirije cyane zihaye ingendo yo kurwanya igituri bimwe bibonekanye bigaragara kugira ubikore utwabo urudanda dushobora gukorwa n'usanga iyo terambere riko yaboneka nkuko muri ibyo bindi bihugu byagenze. Bamwe mu mikangara yakurikiranye izo nyigisho bashimye aha nabo ngo bimwe mu byo bumvise bagiye kubishira mu ngiro kugira ngo igihugu cy'u Burundi naco cisununure. Nitwa Ngizimana Esther bashoboye kutubwira yuko kugira igihugu cyacu gitera imbere hashobora kuba habaye nk'inyigisho ku bajene cyangwa ku bantu babangaha mu gihugu cyacu haje nk'aho mperereye rero turashoboye kuba ari nk'icyo umuntu azi akacigisha abandi kandi batubwiye yuko kugira igihugu gitera imbere hadasabwa ibi bintu biba bisanzwe bihari icyambere
ubutunzi bw'igihugu ari abenegihugu basanzwe bari mu gihugu. Ikindi yuko twokwirinda ibintu vy'injyane z'amoko canke ibi vya politiki tutobishira imbere. Ahanini kugira rero igihugu cyacu gitera imbere nuko icambere nko kubijanye n'ivy'indero bogiha intuzenya valere nini ya paraporo y'ibindi. Nitwa Imanishimwe Miguel Preval, nkaba niga ngaha kuri Université ikiyaga cya Tanganyika mu buharuzi mu wa kabiri muri kaminuza. Tugiye kubiraba igihugu cya Singapore n'igihugu kimwe bitoyi cyane gose kuri ino si ihari. Kandi kuraba mu butoyi bwacu ntikigeze kigira ingorane kugira ati gitere imbere kiteze imbere. Je ico mbona nuko ico twokora nukuraba akaro kuvyo bagiye bakora tukateza imbere ubwo busata bw'indero mu buvuzi muri tourisme murambara ntavyo nzi mu Kirundi. Ivyo bisata vyose tukaraba ingingo canke uburyo twokoreramwo kugira tubiteze imbere. Ibihugu byose byo ngahanye byo mu karere bishobora kuza biraza byinvestise muri ivyo bisata bije gukora yavyo. Jewe nk'ugwaruka ico mbona noteye imbere mu mbare gato naje ndafise movement nkora nga kwishure yitwa Mon Trésor. Twadufisiye movement akamaro kacu mission yayo ishingano yihaye nukudandaza ubumenyi. Dukora nk'ivyo bakora banga muri Burundi Mope. Je cyo namaze gutangura coco ni kuzana tumira ugwaruka mu makonference nkaya ko biri très important ko babimenya bimwe bivanye n'isita turakoreramo. Nugutanga ubwo bumenyi ko ico uburundi ugwaruka Burundi buruze n'ubumenyi hanini. Nuko goro ubwo bumenyi kwanza hanyuma bukaja ku kivi bugakora.